I'm going straight to that nigga's face. No, but it hit it. Hit the ball. Inside. Inside. 7-4. playing to what? 25? Are they? I think so. Probably are. Let's go, J-Roll. Good job, thank you. There you go, tell ya. Oh. Baby. Oh. Almost. Almost. Amur. Mark push.